The new and improved Bioderm Blue. Now with vitamin E and Vita Oil for improved moisturizing and with germ-killing action. Mas moisturize and smoother, ang skin mas protektodo. Blooming no more dryness with germ-killing action. Mas dumay na sa bango, sa presyong sulit. New Bioderm Blue, Bioderm Blue with Vita Oil. Alright! So mga yung migtabang ninyo mga ka-wellness sa pag-determine sa ato ang winner sa atong Blue Dance Challenge. Ato sang ilailahon ang ato ang mga Bini nga natin sa stage. Bini, what's your name? You are Bini? Camille. Bini Camille. You are Bini? Vivian. Bini Vivian. Bini? Mary. Bini Mary. And Bini? Jen. Bini Jan. Sige, ato silang pasayawon one more time. Ka-wellness Boyki. Sakto na ka-wellness, Andy. Yes, para hatagan sila dugang panahon nga mahukom kung Ana. kinsa ang winner. Ka-wellness, please join us. Kung kinsa